আমাদের Jotono yapharjago. Program no tei khamani bagwi jotono yapharjago. Bini loge loge ang tabuk jotono. Oni bagwino chini je chini sekjak je 5000 bosor romwi je sinimari no chwng romwi tisamani, narwk phaimani, siri siten simi chini bubagra chwngno yapharmani, obo chwng tani komor jana, chwng tani kama janani, chwng tani bagwi sekjanani, obono taisa kiphilwi manna bagwino chwng taisa tini chwng tini joto je chini je 20 ta hoda tongo, o hodano twiwi chwng tini apex body chwng songchalai. O simiya chini hodani simi hoda halok songcharna bagwi, hamjakna bagwi, kwtharina bagwi, khorsa khorsa tei sinina bagwino chwng tini Halok Festival chwng chonglaikha. I phainai salo, January maso Halok Festival wngnai i Gondasora o. O jaga joto nini Chakma wngthung, Debbarma wngthung, Jamatia wngthung, Uchoi wngthung, Molsom wngthung, Darlong wngthung, Lusai wngthung, Koloi wngthung, joto chini je 20 ta hoda tongo, o hodani joto borok joto phai kuthum lainai, joni kanmung, chunmung, hukumu, mukumu, rwchapmung, mwsamung khum lainai, obo twi khlai chwng halokni bising twi khlai chwng taisa chini je pokjak sinimari, sekjak sinimari, sokomoljak sinimari, chwng taisa obono chwng sijani sinimari. Obo chini naharmung, obo chini uansukmung, obono chini tamsanai one mission, one vision, one identity. Okay, chwngno chini Tripuri je sinimari, obono chwng tai songsa kisa. Apex body bisingtwino Tiprasani bwswk hamkrai tongnai? Khnadi. Jephru nini unity phai sokpaino. Unity phai sokpai khai nini samung tang joto dia chini tamo lai. Oro kok banglai bo tonglak, tanglak wnglak, kwthalai chwng samung tangnai. Oro chini haste jebak sa chini hakotor samung kaham wngnai. Oro jok kwthai chwng kwthalai tonglainai o jaga o. Chini hukumu mukumu no chwng tei saka tei salainai. Sir, nini sinimung kisa? Ani mung to Doctor Bijoy Debbarma. Ang tei tabuk ei Maharaj Bir Bikram Welfare Society ang president. Ekan mainly ani jeta ai khe ani samung khe chini society ni bisingo je tabuk je tabuk tongmani, ei je chini sinimari rok je komjak tongmani, chini je tabuk, ei chini hukumu mukumu rok je tabuk ei biyalo khlai tongmani, obono teisa, obono tamo khlai chwng teisa songsarnai chini hukumu mukumu, koklam, kanmung, je meeting, chini laibuma jotono teisa kwtal khlai teisa obo tini samung tang. Arunachal, Assam ni bagwi Assam, Tamil ni bagwi Tamil, Tripura o chwng chini dophani bumung bai chini hani bumung pharjak phano belai khlai kha khamjakmani kok je chini sinimari khai upojati tini songdu baksa hino tribal, baksa hino jonojati, baksa hino upojati, chini kuno sinimari se kwrwi. Aro Tripura o, Tripura hini kaisa jodi haste tongkhai, or hani bwsa sabo Tripura biya thambai kha ba? Nagaland o jara Naga tongo, oro prai borok 29 tribes tongo borok. Borokni koklam aswk pherlaio, hin phano borok joto 29 tribes miliwi borok kaisa dophani sinimari Naga hinwi. Arunachal o 129 sisle betal tribes kwbang. Hino borok thumsa wngwi, thansa wngwi bokni dophani bumung Arunachali. Borok bo ST, Naga rok bo ST, Mizoram bo ST. Kintu borok ST wngkha hinwi bokni sinimari se sekjakha. Ang chini i hasteni bebak takhukno ang sungwi rwnai. Borok ST, ST wngwi borok bwkhai borokni sinimari no, borok dophani sinimari borok no romwi na mankha. Tripura hao khai chwng ST wngkha hinwi chwng tam chini sinimari chwng komorjaknani, obo to wngmaya ble. Obo kaisa constitutional right je ST, SC, OBC hinwi tam tongo bo. Kintu abo kaisa jatini porichoi wngwi maya. Chwng sai mano, wanjwi ni bisingo bo UR hin tongo, UR category hin tongo, boni bisingo SC hin tongo, OBC hin tongo. Kintu borok jemon chwng Bangali jati hinwi chwng sao. Kun somoi borokno chwng ei bo SC, OBC hinwi porichoi ridi ba. Tei chwng khe tani Tripura hasteo chwng jara Tripura hani bwsarok Tripuri dophani chwng 5000 bosor romwi chwng jini jino porichoi ri phaimani chwng khe tani Tripuri hinwi chwng ringjaya wngnani, chwng tam tribal wngnani. Ani tribal status manani hinwi ani sini mari no ang kari rinai kok kwrwi, kunu songbidhan swijak tongo na aino swijak tongo. I vital question no tisna bagwi chwng tini MB Bidya Maharaj Biplab Welfare Society chwng songchalaio. Oro ni tabuk je 20ta je hoda tongo, somprodai tongo, community tongo, bogno thumsa khaino chwng Tripuri dopha.